Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an, ko min Ilo Ba, Ilo et la diaspora africaine. Hannde ko vendredi 14 février 2025. Haray mi salmini on, on fow. Ɗo lanndoo si ɗon e jam, min miɗo e jam, jam mo Gineejo on wondi on. Haray miɗo toranoo en jam e kisiyee e neweende kala ko waawɗe wonirde e aduna on. Machallah, machallah, musidɓe an. Haray ko yettude Allah buy. Donc mi weltanoo on duwaaji ɗin, mi jarna on, mi inna yo Allah jaabin duwaaji ɗin, yo Allah jaabinan en ɗi duwaaji wonaaɗi e waɗeede. Fii yo Lagine kañum kadi hettu hoore muɗum, fii yo jibinande Lagine hettu hoore muɗum, hara ko no duwiraa non, hara ko heɓugol liberté, heɓugol justice, heɓugol démocratie, heɓugol sécurité, heɓugol neweende e nder leydi men ndi. Mi torike Allah, mi fattike Allah. Haray en yewtay ɗo hannde seeɗa fii ko yehi e fii musidal meɗen wonirɓe Tuge, ɗum ko Koyin. En yewtay ɗo kadi seeɗa ko yehi e fii o wiyeteeɗo, hono yenteɗan ni, soi-disant premier ministre wiyeteeɗo Bah Oury. Donc haray en yewtay ɗen toɓɓe ɗon, e après ndaaren ko waawata hejjude wo, waɗen divers. Si tawi hawri message ɗin juutiraali lan, parce que mi yiɗataa ɗi juuta. Haray musidɓe an, on salminaama, on jarnaama. Haray jamaa Tuge on, e ɓee mawɓe meɗen tedduɓe, remplaçuɓe El Hadj Ousmane Sallo Fatako, on anndi ko ɓen wiyeteeɓe El Hadj Boubacar Ngilla, ko ɓen woni ko remplaci El Hadj Ousmane Sallo Fatako e musidal Tuge ngal. Ko ɓen ardii ton ɗen. Haray non, jamaa on fow no anndi, hannde e nder Fuuta Jaloo on, CNRD on no waɗde manipulation ji fii waɗugol toraareeji, hara ko e hoore ƴoyre, hara ko e hoore stratégie, ɓe faamina ko fii ɓuttu, maa ɓe faamina ko fii nokkuure nden, hara ko fii Mamadi Doumbouya. Haray non, woodi information ji ɗi men hendi. Ɗin information ji ɗon non, mi confirmataa ɗi. Min on, mi confirmataa ɗi. Fii kala woodi confirmuɓe, mais min mi confirmataa ɗi. Haray min ko mi woni e yewtude ɗo, ko fii sensibilisugol musiɓɓe meɗen ɓen wontirɓe Koyin ɓen Tuge. Haray e wonirɓe Fuuta Jaloo ɓen fow, parce que hiɗon anndi délégation CNRD on, mo Bah Oury ardii on, ɗon anndi ɓe waɗay nokkeeli ɗin fop, ɓe yahay e nder Fuuta on, ɓe inni ɓe yahay ɗaɓɓere ɓuttu. Voilà. Ɓe inni ɓe waɗay tout possible fii no Lagine ɓuttira. Ɗum non hiɓe yooɓori essence e almeeti. Fii yo Lagine ɓuttu, hiɓe yooɓori essence e almeeti. Donc haray ko teddungal e meɗen, enen jamaa Fuuta on fop. Si ɓe iwri Zérékoré ton, ko ton ɓe woni e yaarude. Haray non, hinaa fii Tuge tun, ko fii Fuuta fow, ko wattangol hila, waɗugol toraareeji fii Mamadi Doumbouya. Ɗum ɗon, hiɗon haani toŋude ɗum ɗon. Sabu honɗum? Sabu laamu makko ngun lanni. Sabu honɗum? Sabu ko kanko huɗori kaamiluure nden. O wi'i, 31 décembre si hewti 2024, hinaa kanko hannde kadi arditotoo Lagine. O wi'ino kadi o organisa élection, kanko wo gouvernement makko on wo hay gooto tawetaake ton. Si tawii on waɗanii mo toraareeji fii no wonira ton, on tooñii Joomiraaɗo on. On tooñii jamaa Lagine on fop. Ɗum ko teddungal e kala miijiiɗo waɗangol Mamadi Doumbouya toraare fii no wonira candidat maa fii no ardora Lagine. Haray on tigi tooñii Joomiraaɗo on, o tooñii jamaa Lagine on fow. Haray non on tigi ko wata innoy an avisaaka. Kala ko aroyi yeeso, haray on tigi ko kañum ɗaɓɓani hoore muuɗum. Parce que en fop meɗen hiɗen mari hakkil, hiɗen mari faamu, hiɗen anndi ko faalaɗen, ko woni ko e tewaare e miile aduna jamaa on woni e yaarude. Ɗum ɗoo non, koko laaɓi pos, koko feƴƴi yeeso Lagine fow, yeeso aduna Allah on fow. Haa hannde, vidéoji ɗin no yiltiteede, hino anndintineede jamaaji ɗin, ko Mamadi Doumbouya fewtiti Cour suprême Guinée on, jamaa la Guinée on fow, communauté internationale e nation, ɓee ɗoo ɗen fof no jooɗii. O siiñi, o huɗi, o inni wondema o janfotaako la Guinée, o laamoto, o respecta Guinéenɓe ɓen, o teddina Guinéenɓe ɓen. Et puis 31 décembre, o jonnita laamu ngun civiljo. O organise kadi, o garantisa élection ji ɗin, hara ko laaɓuɗi poy. Musiɓɓe an, haray miɗo hiwroo ɗoo moƴƴa Elhadj Boubacar Ngilla, kañun e Elhadj Bobo Tuge, haray miɗo salmina ɓe, haray miɗo lanndoo si ɓe e jam, haray wata ɓe jaɓo gooto ɓaarora ɓe. Hita ɓe jaɓu gooto ɓaarora ɓe. Alhaji Ousmane Salwa Fatako, Alla hinno ɓe yaafoo ɓe. Hanndi taggee fii maɓɓe wowlete. Hanndi taggee fii maɓɓe wowlete ko ɓe daranii leydi men ndin kon, ko ɓe daranii Lagine kon, ko ɓe daranii Fuuta Jaloo kon. Hanndi taggee fii maɓɓe wowlete. Awa ko ɓen remplaça, ko ɓen iwi ton. Wata ɗun ɗoo, wata gooto ɓaaror Tuge fii waɗugol sifa ɗii piiji ɗoo. Haray si tawii on yi'ii sifa nden juulirde ɗon Tuge, nden nde Alhaji Ousmane Salwa Fatako moƴƴi, ɗun ɗoo ko du'a e barki. Tuge ko référence, ko Alla Joomiraaɗo on okkunoo ɓe sifa ɓen yimɓe ɗon ɗen, okki ɓe sifa ɓen yimɓe ɗon ɗen, ɓe anndanɗaa hoore maa nii vraiment, ɓe waaway waɗude ko anndanɗaa hoore maa nii, aduna Alla on fow waaway hiwde. Donc haray, musiɓɓe an, ɗoo ko fii ɓe nde yewtere ɗoo mi faalan. Haray en yewtay ɗoo ɗen fii Bawuri. En faamii en fow wondema hannde kamɓe darinooɓe hanki fii yo Gine hettu hoore mum, fii yo Gine démocratie heɓo Lagine, fii yo droits humains respecté nder Lagine, fii yo justice on tabito e nder Lagine, fii en heɓu justice, fii en heɓu sécurité, fii en heɓu jam e kisiyee e neweende ko nder leydi men. Ɗun ko wano Bawuri en e Usu Falima en, ko kamɓe wonnoo ko darinoo hanki. Ɓe darori ko opposition, ɓe maɗɗini ɗun ɗon jamaa on, ɓe anndini jamaa on kamɓe koye ɗun ɓe tabitata. Hannde ko kamɓe woni ñaamitude kon ko ɓe wonnoo tuutude, parce que hari jaka ɓe tuutayno woni, parce que hinaa e maɓɓe woni. Hannde non, en jentitoto ɗoo yewtere Bawuri ko o waɗi, ɗun ko mi sikki tun ko lewru maa lewru e feccere ado waɗeede premier ministre. Hari déjà yimɓe ɓen wowli, hari kanko tigi himo yeddude, mais kono hari déjà murmureji ɗin waɗi. Ok. Hara kadi en yejjitaali ko kanko adano noddeede, ɓay ɓee ɗoo ɗen ƴetti laamu ngun. Mais en jentitoto, décortiquen ɗoo yewtere makko nden. Parce que so nani mi inni mo yooɓi almeeti e essence, himo yehi ɗaɓɓere ɓuttu e nder leydi Lagine ndin, c'est parce que ko e konnguɗi makko mi itti. Jentitoɗen. Non, nani, nani, ko nani, nani tun, a waawataa wolde goɗɗum, ko nani, nani, accen nani, nani jokka laawol mum. Kono non haray woɓɓe no nodde doy wo hari on ɓati e primature on. Ko koyɗe mi yaari pour ɓattagol ka ko on ɗum. Ah, ɓe ni hari doy wo président on no faala on nomu premier ministre. Hiɗon anndi, sariyaaji ɗin no laaɓi pos. Wo jeyaaɓe CNRD on, jeyaaɓe gouvernement on, jeyaaɓe e CNT on, hay gooto e maɓɓe haanaa taweede e élection wonɗi e arde. Donc, si wonirii non, ko honɗum ɓe faaletee yo mi ukko e goɗɗum hara mi waataake taweede e élection ji ɗin? Ko mi yiɗi leydi. Voilà. On nanii musiɓɓe an. Kanko Bawuri, ado nomeede premier ministre, o haalanii en ɗoo ko laaɓi pos. Himo anndi ko sariya on wi'i kon. Ko kamɓe gouvernement on ɓe siiñi kon, ɓe huɗii kon. C'est-à-dire, sa tawaama e gouvernement on, a wonataa candidat. Hannde kadi haray a gaynii an on fii laamagol leydi ndin e nder oo période ɗoo. Parce que transition on haray a waawataa taweede e élection ji aroyooji ɗin. Kanko tigi woni e confirmude ɗun ɗon. Ɗun ko tawaaɗo ko gouvernement, tawaaɗo ko CNRD, tawaaɗo ko CNT, ɓe fow maɓɓe. Ko ɗum o woni e anndinde en ɗo. Hannde non, kanko on Bah Oury wowlunooɗo ɗum ɗo, ko kanko kadi darii ƴetti ɗum ɗo fof wallini to, jooni wo ko fii refondation. Ko kamɓe jeyi leydi ndin jooni, himo jokkondiri e bandiiji ɗi laamu mun lanni. Parce que wata gooto yejjitu wondema nguu laamu maɓɓe ɗo ko lannungu. Hannde ko njaggu ɓe jooɗori e hoore meɗen, parce que hiɓe jogii arme. Ko sabu ɗum ɓe jooɗori. Bah Oury non hino anndi ɗum ɗon. O tewi pas ko woni e waɗde kon. Kono non, jentitoɗen mo, eɗen yiltitaade. Ndi anndi, wo hilan anndi e hakkillan e faamon ko honno mi waawata wallirde leydi men ndin e jamaa men on. No woodi no on tigi waawata wallirde leydi mon ndin, hara naa innugol il faut heɓa poste ko nii e nii. E ɗum ɗon naa e hakkillan e o saay. Ko men faala en tant que président de l'UDRG, ko wakkilagol toro jamaaji ɗin yo ɓe ɓurtu en wallude, wallitaade fii UDRG ɓurta heɓude doole, hara janngo si transition lanni, ko UDRG fewjanta jamaa on, fewjana leydi ndin. Monsieur Bah Oury. Jooni jamaa UDRG on, onon iwtirɓe ɓaawo parti Bah Oury on, on nani ɗum ɗo ɗen, hari ko fii ɗaɓɓere laamu. Jooni non, ɓay on anndi wondema kanko o gaynii ɗaɓɓere laamu, jooni hannde kadi ko njaggu o faalaa imposude jibinande Lagine nden. C'est-à-dire ko dictature, ko bandiyaagal, ko criminalité. Parce que hannde ko woni e waɗande campagne ko Mamadi Doumbouya fii no laamora leydi ndin. Hinaa kanko fii yo laamo. Onon non jokkunooɓe mo ɓen, mi innaali dey jokkuɓe Bah Oury hara ko fii no monani Cellou Dalein Diallo, hara fii no añi Cellou Dalein Diallo, parce que no woodi woɓɓe jokkirɓe Bah Oury sabu ko ɓe añiri Cellou Dalein kon. Mais jokkirnooɓe Bah Oury fii yo Bah Oury laamo Lagine, fii no tanƴini Bah Oury no faalaa laamu, awa ndee yewtere ɗoo laɓɓinanii on hannde kadi, on duwaaka hannde kadi iwtirgol ɓaawo makko si tawii ko fii laamu wonnoɗon ɗaɓɓude. Hannde kadi si tawii naa fii ngayngu jiiɓugol leydi men ndin, on duwaa accitude, on duwaa yiltitaade ɓaawo o neɗɗo ɗon. Parce que on nanii ko woni e fewndo ɗoo ɗen wowlude, ko ɓuttu o faalanaa leydi ndin. Ɗum non, himo tuuti sifa ɗum ɗoo, himo ɲantude yeeso meɗen. Onon iwtirɓe ɓaawo makko ɓen, si tawii naa on ayɓe Cellou Dalein, yiltee ɓaawo makko. Woni si mi faami, haray onon on faala innude, onon poste wonugol premier ministre, ko transition ɗoo intéressé on, onon ko wonugol ardo leydi ndi, wona président de la République, ko ɗum faalɗon? Ko ɗum ɗon mi meeɗi yewtude. Mais mi innaali mi wallitataako leydi an ndin. Innaaka ko premier ministre waawata wallitaade leydi mun ndin. No woodi na haajuuji, hono innetee laawi, no on tigi wallira leydi mun ndin. Hara wonaali hay ministre, ɓay ɓattaaki ministre. Parce que mokoba e leydi, si mi inni mokoba, haray on tigi no anndi ko faalaa, no jogii jamaa, no jogii ɓeynguure. On ɗon no woniri wo, himo waawi wallitaade leydi makko ndin. E yewtereeji ɗin, e haɗugol ƴettugol laawi ko waawanta bonnande fow, waajoo fewjayɓe ɓen, laamiiɓe ɓen, yo ɓe ardin hakkil, ɓe annda no ɓe warra, wota ɓe ƴettu ɓernde, yo ɓe hikkin hakkil kin e ko waawata mooɓitude jamaaji ɗin fow. Ɗum ɗon fow ko, ɗum ɗon ko wallitagol leydi mun ndin, hara wonaali ministre, hay wonaali chef de quartier. Voilà. Voilà. On anndi hara wonaali hay chef de quartier, ɗa waawi wallitaade leydi maa ndin, fii no leydi ndin ɓuttira. Yewtoɗaa ardiiɓe ɓen goonga. Jooni Bah Oury, ɓay an tigi ko an tuutunoo ɗum ɗoo. Parce que mi sikkaa ko yawre waɗirɗaa ɗum ɗoo, ko parce que ko non wawɗaa, ko a tuutoowo ɲanta. Ko honno waawɗaa tuutirde sifa ɗum ɗoo? Daroɗaa hannde, inna hiya yalti ɗaɓɓere ɓuttu, fii no Mamadi Doumbouya yeddira kaamiluure nden, yawoo diina kan, yawoo jamaa Lagine on fow. An Bah Oury hiɗa waawi ƴettude ndun tuggordu ɗon, yaltanaa Lagine, inna aɗa waɗde on campagne de sensibilisation ɗon. An Bah Oury, ɓay massacre on waɗi Nzérékoré le 1er décembre feƴƴuɗo ɗoo, ko an darii kadi yehi waɗoyi yewtere inni wondema gila ndema ɗoo gouvernement on haɗi hannde kadi waɗangol Mamadi Doumbouya campagne, waɗangol Mamadi Doumbouya mouvement wo mouvement. Ɓen interdisi ɗum ɗon hannde kadi. Ko an darii kadi wowli ɗum ɗon. Hannde ko an ƴetti tuggordu maa ndun kadi no yalti ɗaɓɓere ɓuttu, ɗaɓɓere, c'est-à-dire faamingol ko ɓuttu woni e ɗaɓɓude, waɗangol Mamadi campagne stratégiquement. Men anndi fow, jamaa Lagine on no sutii fow. Ko men wowli ɗoo kon, ko an tuutuɗaa ɗoo kon, ko ɲantuɗaa ɗoo kon, ko wonɗaa ɲantude fewndo ɗoo kon en 2025, aduna on fof no sutii, jamaa Lagine on fof no sutii. Ɗoo ko yimɓe wonɓe ma e appuyude ɓe, wonɓe ko parti ma ɓen, ko ɓen wona yewteede ɗoo. Hara naa jooɗiiɓe mon e Lagine, hara naa jooɗiiɓe mon e Cellou Dalein. Ko ɓen ɗon duwa wiide ma carrément ya démissionnu. Parce que si naa ɗum, ko jamaa Lagine on yawi ɗon, ko jamaa Lagine on faala ɗon tampinde, ko jamaa Lagine on won ɗon e wirtude. Parce que yimɓe ɓen hiɗa sifa ɗum ɗoo. Yooɓagol essence e almeeti, inna no yalti ɗaɓɓere ɓuttu. Hara no anndi ko e penaale tun woni. Ɗum ɗon ɗen vraiment, men toŋa, men hirsu. C'est terminé. Men enen ɗiɗo, Monsieur Bawori. Ɗum ɗo ko hakkunde men enen ɗiɗo woni wonde na fiyon e caméra on de no huɓɓi. Kono o wata inude non, an, colonel noddaali on, colonel Doumbouya, o inno, a, lan faala ma waɗde premier ministre. Ceerno Lamine o ɓurwal hollaande. Ɗum ɗon waɗaali. An hannde président o noddaali on, inni, a, Bawori, ara lan faala ma waɗde premier ministre. Ɗum ɗon waɗaali. À moins sara ko ɓe ɓurwal hollaande ɓen nani fii ɗum ɗon. Non, jaka o neɗɗo wolta goonga. Allahu Akbar. Nan. Jooni non haray ɗo gollude fii ngu heɓugol fii ngu laamu. Ɓay yimɓe buy no faala nde jullere, ko eɗen anndi le ko jullere wootere woni président de la République. Ɓay onon ɗon taƴini haray o transition on, si gayni haray, si Allah jaɓi ko Bawori wonta président. Non, ɗum ɗon ko e juuɗe Allah woni, kono on tigi wakkiloto. Min mi feetana laamu. Mi feetana laamu. Hilan faalana porgal fii jamaa leydi Gine e ɓuttu e ɓantal. Ko ɗum ɗo mi ɓuri hikkinde yeeso. E si Allah waɗi non, ko mi woni, hila waawi wonde sabu yo ɗum ɗon new, haray hilan wakkili. Kono naa feetugol fii laamu inna, tant que mi jooɗaaki ko jullere ɗo, haray ɓernde an nden waalaaki. Non, min naa ɗum ɗon. Eɗen faalaa yo o jamaa heɓu ɓuttu, ndii leydi ɓanto, nantondire, faamondire, hara enen kadi en accanay ɓiɓɓe men ɓen e taaniraaɓe men ɓen leydi, hara hiɓe weltori jeeyogol e ndii leydi. Hara ɓiɓɓe men ɓen alaa e dogude, yaha inna, yaha e Nicaragua, yaha e ɗo, yaha e ɗo. Hara ko yaltunooɓe ɓen, ko faalitagol artugol, parce que hara ɓe heɓay golle, ɓe heɓay no ɓe wuurira e hoore jam, e hoore teddungal. Ko ɗum ɗo woni faale on. E nder mum, hilan tori kadi, si Allah waɗi, hila waawi wonde sabu yo ɗum ɗon new, hara hilan tori yo Allah ɓurten wallude e jamaaji ɗin, yo ɓurten wallude fii yo ɗum ɗon new ko ɓuri yaawude fii. Haray si mi faami ɗum ɗon woni fenaande. Ɗum ɗon woni waawataa wonde an a hiɗaa ɓuttu fii Lagine. An hannde ko an woni e waɗde propagande, promotion fii Simandou 2040, an Bawuri. Donc, ko wiiɗaa, ko faalaɗaa, ko yo ɓiɓɓe men ɓen, ko yo jamaa on, ɓe ɓiɓɓe men ɓen, e taaniraaɓe men ɓen, ko yo ɓe heɓu no ɓe artira, no ɓe wonira. Ha? Hara ɓe heɓay, hara naa dogugol nanga yahugol Nicaragua, maa nii e nii. Awa hannde min ko mi inna e ma, an Bawuri. C'est-à-dire, hinaa hay geɓal amen ngal, hinaa hay geɓal ɓiɓɓe amen ɓen. Jooni ko geɓal taaniraaɓe amen ɓen e jaatiraaɓe amen ɓen. Haray ko ɓen ɗon ɗen wonɗon e huutorde, ko ɗum ɗon wonɗon fusu fasannaade, ko ɗum ɗon wonɗon naadude, e honno wiyantelan ni, ko ɗum ɗon wonɗon ñaamude fewndo ɗo. Ko ɗum wonɗon jiiɓude, ƴetta sooda otooje jonna yimɓe, ƴetta mbuuɗi jonna yimɓe, waɗana yimɓe, c'est-à-dire, ko Allah hiɗa yarlaaki. Geenaari, ƴettugol jawdi leydi ndin, sennditana jamaa on, fii yo jamaa on waɗu propagande, fii no criminel ɓe ardora leydi men ndin. Innon onon ko faalanɗon Lagine ko ɓuttu. Awa jamaa Lagine, ko yewtere Bawuri, on fow on nanii, en anndii ko ɓe eɓɓi kon. Hannde kadi, enen kadi ko enen anndi ko honɗum eɓɓata. Ko teddungal e meɗen. Onon jokkunooɓe Bawuri ɓen fow, si tawii nde yewtere makko ɗo, ɓay naa yewtere goɗɗo ko kanko tigi, si tawii nde ɗo yiltaali on ɓaawo makko, hara onon on anndaa ko faalaɗon. Parce que tuuta, ñanta yeeso aduna on fow, hara kadi ko fii sifa Mamadi Doumbouya wonɗaa waɗirde ɗum, c'est que on ɗon ɗen si tawii ko ɓaawo on iwtirtaa, c'est que a alaa ndimu, c'est que a anndaa ko faalaɗaa, a yiɗaa leydi maa ndin, C'est que a faala jooni yo taaniraaɓe ɓen, jaatiraaɓe ɓen, yo ɓen ronku heɓoyde hay ko arta e nder leydi men ndin. Musiɓɓe an, gila ndema ɗoo mo bee no duwa anndude ko honɗun duwa waɗde. Haray ɓee yimɓe ɗoo, on no wiyantee lan ni, Bawuri e Usufa Lima, hiɗon anndi ɓee ɗoo ɗiɗo, déjà ko yimɓe ɓe naɓidaano. Hiɗon anndi fewndo Bawuri wonano expulseede ko parti UFDG. Hiɗon anndi ko Usufa Lima darinoo yeeso fow, inni wondema mariage forcé exista. Ɗun ɗon ko yeeso fow. Ɓay yehi han sariya on, han sariya on waɗi junngo e dossier on. Ko kanko tigi Usufa Lima wiinoo, ko hay si sariya on jonnitii mo goonga e hoore UFDG, kamɓe ɓe gollidataa e makko. C'est-à-dire, ɗun ɗon on c'est terminé. Ɓe seedii laawi. Hannde ko kamɓe ɗiɗo woni e équipe gooto, hiɓe tawti criminel ɓe, hiɓe jooɗi e hoore meɗen. Jamaa men on fof no holleede njaggu. Ko kamɓe non darinoo han sukaaɓe Lagine ɓen immi dari iwtiri ɓaawo maɓɓe, ɓe sikki wondema ko e goonga ɓe tippi. Ɓe dari, jeune de l'axe on fof dari ɓaawo maɓɓe, alaa ko ɓe waɗaali, alaa ko yimɓe maayaali, sabu ɗii yewtereeji maɓɓe, sabu hoolagol nun konnguɗi maɓɓe ɗin. Hannde ko ɓen fof ɓe woni e janfaade. Jentee ɗoo fewndo ɓe wonnoo wowlude ɗin piiji ɗon, fewndo ko ɓe wowlaynoo, ko ɓe darotonoo, jeune de l'axe on fof kellana ɓe. Hara hiɓe wowlude ko yimɓe ɓen sikkunoo wonde makko ko nder ɓernde maɓɓe, ko jogi, ko e hoore conviction ɓe woni e yewtirde. Jaka ko haaju maɓɓe ɓe jokkunoo. Dans le passé, lorsqu'il y a eu des faits majeurs, c'est parce que Bambeto s'est levé, c'est ça qui a sauvé la Guinée. Certains l'ont oublié. Certains l'ont oublié. En ce qui nous concerne, nous ne l'avons pas oublié et nous ne l'oublierons jamais. Indignez-vous. Et quand vous êtes indignés, sortez dans la rue, exprimez-le. C'est comme ça qu'on acquiert notre indépendance, c'est comme ça qu'on peut faire imposer la loi dans ce pays. Parce que sinon, c'est un jour, c'est Mamadou, le lendemain, c'est Ibrahima. Les enfants de Bambeto sont les représentants de l'ensemble des jeunes de la Guinée qui veulent un changement. Les jeunes de Bambeto ne se réclament pas d'une communauté ethnique. Les jeunes de Bambeto se réclament comme des jeunes de toute la République de Guinée. Musidɓe an, ɗo wonnooɓe kellude ɗo ɓen, buy e maɓɓe sa wonno haray maayino. Sabu ɓe ɗi haalaaji ɓee ɗoo. Ɓee ɗoo non jooni ɓe janfike combat on. Ɓe janfike fii yo goonga ñiiɓu Lagine. Ɓe janfike fii yo yimɓe ɓen hettu droitji mun ɗin. Moodi hari ɓay Lansana Conté ari ko laamu. Hari ko parti gooto jogiɗen, PDG RDA. Ɗun ko onon sukaaɓe ɓe anndaa ɓen. Ko parti gooto woodunoo. Lansana Conté ari e nder laamu makko ngun. O jonniti Guinéen on fof liberté. Ɓe créé, ɓe waɗi multipartisme. Tawi jooni autorisé te fii yo partiji buy waɗe. Fii yo électionji waɗu. Guinéen ɓe ɓen yehi han hetti, c'est-à-dire heɓi liberté waɗugol parti politique, daroo wowla ko faalaa, critique. Ɓe waɗi kadi multimédia, tawi médiaji no woodi. Musiɓɓe an, ɗun ɗoo fof ko e fewndo laamu Lansana Conté. Lansana Conté darii han tawi jooni partiji politique ɗin, rajooji ɗin, ɗun ɗoo fof kadi waɗaa. Tawi jooni na rajo gooto RTG tun. Tawi rajooji buy no woodi. Ɗun ɗoo fof anndi ton ko des années 80. Ɗun ɗoo fof min ni on dara. Ko ɗun waɗi si mi yi'i goɗɗo no eɓɓindira laamu CNRD e laamu Lansana Conté, min haray on tigi no yurma lan. Parce que koko duwaa ka eɓɓindireede. Yehi han Lansana Conté tigi yehi tawa e électionji. Ɓe yaadi, ɓe yehi, o laamori élection kadi. Yehi kadi han kadi candidature kadi, o waɗi kadi, o woni kadi, o laamori. Hay si tawi awa o wujjuno élection, awa ko kanko fuɗɗanii en yawgol élection. Kanko Lansana Conté. Ko kanko fuɗɗanii en multipartisme. Himo wowno kanko kadi hollugol, si tawno hara nun ko sifa CNRD ko woni hollude ɗo kon, ko parti gooto woodayno, ko ka parti makko PUP on pet woodayno. Ko heddi kon fof ware. Ɓay on yii fewndo ɗo CNRD, projet maɓɓe on fof ko fii wargol partiji politique ko woodi kon. Hara ko ko ɓe faalaa sincude kon, hara ko ɗum ɗon tun woodata. Jooni non ko en 2025 enen Guinéen jaɓeten ɗum. Ngun njaggu ɗon, yo Allah dandu en ɗum. Combat waɗi, mi inni on hari onon ɓee ɓe anndaa téléphone, hari téléphone, hari a waawataa heɓude téléphone, te ɗum honno wiyantee lan ni, hari téléphone alaa, hari ko téléphone e hoore honɗum, hari ko puce gooto heɓataa, kara han Allah waɗi laamu Lansana Konte yehi han ɗum fof libéralisa, tawi hannde kadi réseau ji no woodi, hara na Orange tun, hara hinaa ɓee ɗo, honno, te Sotel gi tun. Hara hannde kadi ɗuma no woodi, honno en telan ni, Orange no woodi, ɗuma no woodi, mi yejjiti Areba, mi anndaa honɗum e honɗum. Ɗum ɗo fof ko fewndo Lansana Konte. Hari heɓugol puce gooto, Sotel gi. Hari no waywa wa ƴettugol nagge, ƴawna ko ɗaggal. Onon ɓe anndaa ɓen ko teddungal e mon. Enen Gineeɓe ɓen en wuuri ɗum fow. En feƴƴinii ɗin piiji ɗon fow. Aren han yaha sincanɓe en démocratie ɓen, multipartisme ɓen, multimédia ɓen. Etiiɓe han libéralise tawi en heɓay réseau téléphonique no faalira ɗen. Jooni ko hombo non waɗi han tawi en naatitoyi e problème? Enen hinaa enen wonnooɓe jokkude combat on fii no démocratie on kontinira, hinaa enen jogii problème. Ko yaltuɓe acciti on combat ɗon naati jokki dictature, ko ɓen ɗon tampini en. En 2000, an ɓay Dadis Camara ari, ko Gineeɓe ɓen fof immi. Ko Gineeɓe ɓen fof immi. Bah Oury e Ousmane Gawal en fof no tawa. Ko Gineeɓe ɓen fof immi. Dari fii wata Dadis Camara tawe e élection. Ɗum ɗon Allah laatini ɗum ɗon. Ko hombo non tampini en yeeso? Ko waɗnooɓe transition on après Dadis Camara. Ko ɓee ɗoo bloki démocratie la Guinée on. Ko ɓee ɗon bloki système mo Gineeɓe ɓen waɗnoo, mo Lansana Conté waɗannoo en fii no démocratie heɓora la Guinée. Parce que Lansana Conté si mo wuurunoo, ko ko feƴƴi ɗoo feƴƴataano goy. Si Lansana Conté no waɗnoo, no wonunoo en bonne santé, ko ko feƴƴi ɗoo feƴƴataano goy. Ko ɓee waɗuɓe transition on après Dadis Camara, Sékouba Konaté en, ko on équipe ɗon jiiɓi la Guinée. Ko ɗum woni tallal lakke ko ko wonɗen wuurde ɗoo. Awa non, ko homɓe non kadi ɓuri tampinde la Guinée? Ko tawanooɓe combat gila ndema 2010 han hewti 2020, iwi e nder opposition on, yehi tawti gouvernement laamornooɓe njaggu, laamornooɓe bandiyaagal, laamornooɓe no haanira, tawti ɓen ɗon. Si tawno hara nun, ɓen ɗon fow ɓe waɗuno bloc, ɓe acci jooni, awa ɓay haray janfa naati, kono transition on fii en heɓu démocratie, sacrifice on honɗum? Mandat ɗiɗi feƴƴa, mais bloc waɗanoo ɗon fii no goonga ñiiɓira, fii no démocratie ñiiɓira. Ɓen ɗon toujours hara ɓe lancanooki, ɓe wona nokku ngootum, ɓe wona autour de leader Cellou Dalein Diallo. Haray non, la Guinée hettotono hara sonja waɗaali. Ko gila ko cagayaagal politique ngal fuɗɗii, la Guinée fuɗɗii jiiɓagol tigi tigi on. Ɓay si tawno luttuno hara kadi ko ɓen ɗon ɗen on transition Sékouba Konaté en, si tawno luttuno e ɗum ɗon, si tawno hara nun cagayaagal politique ngal fuɗɗanooki, en hettayno kadi hoore men hara en tampaali. Kono hannde ko fewndiɗen ɗoo, ɓee yalti ɓe iwi ko opposition. Ɗum ko ɓe fow goy, hinaa opposition, opposantjo gooto, ko opposition on fow yawɓe tawti laamu wonnoongu ngun, e artuɓe kadi tawti ɗoo laamu CNRD ngun, ɓee ɗoo ɗen ɓe jiiɓii en. Ɓee ɗoo ɓe bloquii en. Ɓee ɗoo ɓe tampinii en. Ɓee ɗoo ko maa ndaaren feere. Kono ɓee ɗoo ɓe duwaaka hannde kadi hooleede e nder leydi men ndin. Haray musiɓɓe an, mi sikki j'ai été clair, haray ko en fof meɗen, hiɗen duwa wattande hila e o groupe ɗoo. On jaaraama. Yo Allaahu on wallu en, serten e ɓee ɗoo ɗen no ɓuri yaawirde. Wakkiloɗen, inchallahu rabbi non, Allah wallay en. Je vous salue tous, partout là où que vous soyez. Actualité oblige. Mes chers compatriotes, le CNRD et toujours les mouvements du CNRD continuent toujours sur la même lancée, soi-disant Mamadi Doumbouya ou rien, comme on le savait, comme ce qui s'est passé au temps du capitaine Dadis Camara, Dadis ou la mort. Aujourd'hui, c'est le général ou rien. Donc, il y a beaucoup de Guinéens aujourd'hui qui ont jeté le masque. Maintenant, c'est à visage découvert. C'est-à-dire, ils n'ont plus honte de dire qu'ils sont avec la candidature de Mamadi Doumbouya. Même si Mamadi Doumbouya ne s'est pas encore prononcé, hein. Au lieu de laisser que Mamadi Doumbouya lui-même se prononce, avant de dire oui, je le soutiens, non, c'est eux qui lui poussent à se présenter. C'est pour vous dire à quel point que notre problème en Afrique, c'est nous-mêmes. C'est ce que Donald Trump nous a dit. C'est-à-dire, pourquoi vous imposez pas, vous exigez pas à vos dirigeants de vous respecter, de travailler pour vous ? C'est-à-dire, ici, les gouvernants travaillent pour le peuple, pour le bien-être du peuple. Nous, le peuple travaille pour les gouvernants. Regardez tout l'effort que le peuple est en train de faire aujourd'hui. Le peuple guinéen est en train de faire, une partie du peuple est en train de faire pour que Mamadi Doumbouya soit candidat. Mais pourquoi cet effort ? Mamadi Doumbouya, il est là-bas pour gérer les difficultés des Guinéens, pour gérer les biens des Guinéens, pour gérer tous les Guinéens. Pas pour qu'on travaille pour qu'il soit candidat. Mes chers compatriotes, ayons nous aussi honte au monde. C'est-à-dire, quand le monde voit que nous, c'est-à-dire, nous combattons pour que des gens qui ont pris des armes pour prendre le pouvoir et s'engager à organiser des élections libres et transparentes, c'est-à-dire prêter serment devant le monde entier, et que nous, aujourd'hui, on veut imposer que ce monsieur-là de ne pas respecter le serment. Est-ce que vous vous rendez compte à quel point nous allons détruire notre pays ? Quand on ne respecte plus le serment, c'est qu'on n'a plus une nation. On ne peut plus parler de loi. Parce que ça, c'est-à-dire, on ne peut pas dépasser le serment. Et quand on dit maintenant que le serment que le président lui-même s'est engagé, nous, le peuple, si on le demande de ne pas respecter ça, en ce moment, nous ne voulons rien pour notre bien-être. En ce moment, nous ne pensons même pas à nous, ni à nos enfants, ni à nos petits-fils. C'est-à-dire, nous ne pensons plus pour l'avenir de notre pays. Nous pensons à l'avenir de Mamadi Doumbouya. Et, mes chers compatriotes, ayons honte du monde. Regardez au Sénégal, tout près de chez nous, en Guinée, là où Macky Sall a fait un travail colossal en tant que président démocratiquement élu. Après tout le bon travail qu'il a fait, après les deux mandats, le Sénégal ne voulait rien que continuer sur la démocratie, de ne pas toucher la loi, de ne pas s'amuser avec, comment dirais-je, avec les lois démocratiques. Respecter le peuple. C'est-à-dire, ils ont imposé au président Macky Sall. C'est-à-dire, même s'il va faire Dakar, Sénégal, comme Paris, mais ils veulent qu'il respecte la loi. Ils l'ont pas enlevé parce qu'il n'a pas travaillé, mes chers compatriotes. Ils n'ont pas dit à Macky Sall, tu ne vas pas te présenter ici parce que tu n'as pas travaillé. Ils l'ont dit qu'il faut qu'il nous respecte. Parce que s'il ne respecte pas le serment, personne d'autre n'aura le respect dans le pays. C'est pour cela, il est très important que nous, le peuple de Guinée, que nous faisions attention à ce que nous sommes en train de faire. Si nous imposons la candidature de Mamadi Doumbouya, nous avons imposé la pagaille, le désordre, la démagogie, le mensonge, la malhonnêteté dans notre pays. Personne ne veut de ça. Dans notre famille, nous ne voulons pas cela. Pourquoi nous voulons ça pour notre pays ? La Guinée nous appartient tous, mes chers compatriotes. Aujourd'hui, nous faisons partie de l'Afrique de l'Ouest. Pourquoi nous ne pouvons pas prendre des références ? Des références qui vont dans le sens du bien-être, dans le sens de la clairvoyance, dans le sens d'une vision C'est-à-dire qui arrange, qui fait partie de l'émergence de l'Afrique, mais pas une vision dictatoriale, pas une vision de criminalité, pas une vision de malhonnêteté. Sortons dans ça. Restons des hommes responsables, dignes, patriotes, honnêtes. Il faut qu'on sache que notre pays ne peut pas être dirigé par des étrangers. La Guinée nous appartient. Et si nous voulons que des criminels au-dessus de nous, pour notre élite, c'est-à-dire que nous sommes un peuple maudit. Nous ne pouvons pas demander que nos enfants soient les meilleurs, alors que nous-mêmes, nous exigeons que des criminels soient nos responsables. En ce moment, nous ne devons plus rien exiger à nos enfants. Parce que si vous voulez que votre enfant soit une personnalité correcte, responsable, honnête, vous devez vous-même exiger l'élite de votre pays d'être honnête. Parce que l'avenir de cet enfant dépend de cette élite-là. Mais cet enfant que vous avez, que vous êtes en train d'éduquer, il ne peut pas voter, il ne peut pas décider. C'est vous qui décidez à son nom. Soyons responsables, mes chers compatriotes. La Guinée doit sortir de cette impasse, de cette situation catastrophique. C'est-à-dire, nous devons tous savoir que si nous laissons passer ce que le CNRD est en train de faire, de tramer, le gouvernement du CNRD, si nous laissons passer cela, nous avons détruit notre pays à jamais. Donc, mes chers compatriotes, nous sommes africains, nous sommes de l'Afrique de l'Ouest, nous sommes guinéens. Et il faut qu'on fait partie des pays qui vont contribuer au développement de l'Afrique de l'Ouest, de l'Afrique en général et dans ce monde-là. Il faut que nous aussi, nous imposions nos savoirs sur le développement de ce monde. On ne peut pas être, c'est-à-dire des personnes qu'on ne peut pas considérer. Aujourd'hui, le passeport guinéen n'est plus considéré. Parce que tout simplement, c'est nous qui ne voulons pas cette considération-là. Regardez, nous avons le meilleur joueur, le meilleur buteur de la Ligue des Champions. Et même en compétition africaine, ils l'ont pas donné le ballon d'or, alors que il est le meilleur buteur aujourd'hui de la Champions League. Sékou Guirassy, s'il était d'une autre nationalité, s'il avait un autre passeport, s'il jouait pour un autre pays, il allait être le ballon d'or africain. Ça, c'est des choses qu'il faut considérer. Respectons-nous, nous d'abord, pour que les autres puissent nous respecter. Si nous-mêmes, nous ne nous respections pas, si nous-mêmes, nous imposons pas l'éthique, nous imposons pas notre élite de nous respecter, nous ne pouvons même pas avoir un passeport. Nous ne pouvons même pas avoir, c'est-à-dire, le respect des autres. Parce que si vous n'avez même pas de passeport, comment les autres vont vous respecter ? Il faut d'abord avoir un passeport pour que les autres puissent accepter d'abord de vous faire un visa. Mais nous, nous n'avons rien. Et nous n'imposons rien. Nous voulons que des criminels continuent à nous maltraiter. Le message est long. Je suis désolé, mais il faut que les Guinéens reviennent à la vérité, à la réalité et à assumer les responsabilités. Bon Dieu de sang. À très bientôt, mes chers compatriotes. C'était Ilo et la diaspora africaine. À bon entendeur, salut. On jaaraama. Jam e kisiyee meɗen.